Igi koroto mugago yabe kangara kige. Kara gotegabe ke kara yarenge mbalire. Embalire. Nera abeka. Namba irenge ke. Ege koroto yako beka namba 8. Namba 8 kubeka. Mwako ita namba 7 kubeka. Ya. Namba 8. Isana isatu. Mwako no mayete koroto mugino yako beka namba irenge. Namba 6. Namba 6. Itukirimo urabike beseme saigo. Kamuli nera nyumba babiri. Inu mweka. Eli bwemu. Kwa rumo shahara ko limu alimu. Ero. Ujonyo lebe se iteyo. Inyo lebe se iteyo. Ngayo ngakyo gokora ngyo tebe. Igonda amanyanga nero yerusio. Omuibi mutanga ni omuibi. Esa koba yabuliro muibi mutanga ni nere. Lakini ndana najanga nguiba. Gonko mayanga nero nyanyoranye bege tabu oyerusio nyagachabuya. Urambulia kanere. Mubulia kane tingo itaba otatikalenda mulinga bana bande mbali mwanga na barabuye. Igobono mukagiru monene omukagiru ruse bese unere. Nere. Ngiye ko rege ntugiuchana na rurusi. Nere tamanyata ko mirumwe yeye. Itukulinde ndire ebese aho yanya gusira omukagira na eruya. Besa yane yanya gusira ekera yambulira asere. Igonko kanyugo cyana mubuli besa nere yarenga kwarushye yanga asomo huko. Osekere kwasibichi yanga kwanya kiba kireme kwarushya. Ontebia na rushi besa. Osonte bitinduse tibesa se yanga. Nyonyo jisibyango chikokuno muko na nyaga gajisibera ni nawana manoti no akaleteki no ali nare nanya rushya na nyanga nanyi etake ndaka muka iko nanya kumukagira njirinde yakuira besa omwalimu emyaka yonse bimwamenyire mechando ngurachira ndake akabirira gata singa na kimwabira mugukuru muchando bwe libera senyomba akaro libera lya bera senyomba twatwanyiranira asinini igongo tiganara akira igo ntari koiraniria Oika chinga kichinde chigo ika. Ekerekero monta abeire buya. Nabo le wano kibono keria, kwale komboria, gikwale ko berero keria enkoro. Ikaransa ngo tweresa nenga kiyari. Nere tali ko bamokongo awu ikaransa. Twaerera ni ngora paka twaja kanyosa makosa kale leki. Asari ngo tokonyora makosa. Twaigwana ndi twirani na buya kabisa. Umungina kero mechando ya chire kangana getiga. Ngaki mugokoro mu chando yasubu mu winu bwensi mwamenyire. Bono ekiagera umugako yo nimo manyeta enchira ko beya. Tingo mwagakira kumubulia maswali bwangu. Na inche yankora akira na inche nabeka gakoro sikane nyumba abu. Nanya kuwaita yo gatulise enkoro yane. Bono kurwa matukabera ko era no nyane eria gatatu na inche monko mubuli naki. Bono inchire yoro chene ero turamenye kiagera igoko nyora akirite bono nona maira nirino no gukwana inko ya sama tukayo. Twana ne nabasi turigirane tina maiso kero montapi meto yonde nga kiagocha. Bono kurwa nanyora nere enkoro ya tulisire na inche muno mukungu mungaini namanyanga woikanda aroranga ngajiabe taikirete na inche na wonko mokarure suku na motenga nkwale kora mache bathroom oisibie na nyoro kirire wetire ochire paraine na mrande koira na motenga ki diribono no taigwa erinde nyunga ngachiaberete maite goikoigwo montasa aberete omanye gento keria na bono no kire enkoro bajo tenga ki amachi gotena igu utatigari baganta abwate maite ga kwanire igo bono koretira nga bono twachakire koerera bono kurwororo kwanyora enkoro yakire enso isibiri na retire ndagiro rageire bono karageire ubochinga buri bware ngo mu kibwaera bono twachaka kubamba tweba mangana ali nyuma twagendereria ubugima abana mubwate mwana linde ndiro mwana ugukwanya gororo umwana yo monga ingireta gwanchite kumubwa abana nabokororo yugwanchite nabokonyora abana umayete bono babira abantu abanene nabokonyora omwana otigire ise nyumba nene kwanyora ukiri wakecho koni omwana omumura no aikaransite mokonya kugamba bona omwana yina bokomanyanga omwana uyo nabara amanyingane ama kabisa otigire ise nyumba moino twakire kuragamba namono abana abamura igo bagwanja ngina sana wetanise lakini bono asinje wetero burandi nenjere bibiri yansemiri igo nko batebinga chinga kibono chabeire nkorete ndagira genda aseiso tonyora nemesa bono tokonyora nemesa twaswa kugamba twezi lakini wakika na gotebo maine abana bamuranko ingira barasingina onyomungina tokokonga mbako inyura mugaka mwaka neke na mure bagwanja bangina neke na abana bamura Oikaba wanja nyina nyonye nkenda batagete gusaba abagwetera ase nyina nga mama tutebeli tata toeke elinde nyino ja gwante kero kendo basiara ekara nyori yanko narabale obate nga ya genda makoreki nga mukwane na iso otemu bwate menu bacha asinde lakini omwana omwisha kere
nabonkora no yomule nabonkora ng'ananje tego ikanga sinde nyonya na magania ya mange ninja kobuti elinde ni mokonye nga ukonya kwa mna kareteki bunaga niki igo nabongo tebana ngene kene abana bamura bangina baisaka babanjireirie intubu nabaga na baratu ciare isikopi nyonye nkende bagatwa bangina gionsi 20 kukura sensa byo kumanyana lakini ilio mwali kiguma tumanye mwata mumanya ine ebesa mpesa yo mungino no nyamanyete mpesa yo mungino ne ni nyamanyete epi no nyamanyete ni nyamanyete epi ni ai nkora ngale na jina muruseria ero ko ganikore igo no nkomanya ulire ngati omungina joyce epi ni mwako no nyamanyete ni nyamanyete ora ime yago no mati besa bwatoro tibesa karabwate iwango chimanya none kero mwana amutumeire na bakonyora ninchimanyete bana nkonyora nga natagiteba cyake na amotebyo mugakuyo na nje nkwe bachande mono bana twachera ini kero monto ngomanyaro uyu ndenga ire myake ya mayaka ka unari mwali mwetira mama ndijibesiya epesi bwako ndo ulire ngachinga ya chibesa chirocho tokwane kene baga kambalira isi wokworo kebesa yaye yonsi nga nkori ari chibesa chinganiga otatigare tamaninga lero mete na rusi eroni abana bagachira lero timbu ati besa pi abuna babwatero ne 5 ege kogera ko mungaini chibesa chirinji basa kwera omwana okurwara gusogo sari we peace omongi no maete ogotegerera kwarigererio mugaka maete nanyora ngani na baga chitebesa chino oturinete na bwatisa bagwaturinete kwanyora rusi ya besa omwana ochire na nche buno mukungu korengereri na amanyanga omugako yani gaturinete besa ari no omwana agachirete taimangana na watu abete nchara omwana erochire school mwache mulili mase mubono ngane tinko nyolinga ki tukwenda se enkwana yeli tuko ebesa nenka money and family kwa digire boniga masemo tianda lili bali bako tulibata turamo na barabu masemo ngwina tutumanyinga ebesa muchando kiyaleta sinka asili tukuli ale mwanchu mulili ntugata mangana mayaga igaba manyi baitombale gaba kukosemi lakini akotenga good afternoon bono morogoba akotenga Ronald Kiondi watching live from Minneapolis Minnesota USA sante sana akotenga I love that family so much salimia mwalimu alinifundisha Nyamboka Primary and the land Joyce keep on spreading the word of God congratulations sir kulikinsa Minneapolis Minnesota taking match akotenga tuko pamoja asante sana ujumbe yako nimeiona kuna oyonere agotebanga nigakurunga Alice wa Iranda agotenga ayonsarigo inche wa na aba Iranda ni otobaligirete nabagani mbuya mono sana murubuliro mwansuke gima sante Benjamin omwoyo kurwa chinsamo chia matororo agotenga ensionoro gena live kurwa matororo nigo ebintu bibwatetense obosemi obuya tuagokire komanya amate yonga kiro omwoyo agotenga Benjamin omwoyo nyangwono na Samuel Onguso amo na Joshua Nyangwono no batengerete nekene okay asante sana mbuya mono sana asinja kirangilikiao agotenga ki ensionoro gena live oyakurunga nera Fred Bosire Kante kurwageteni tuko ndani kwa kama kawa hadi mwisho tukiwa na my bro James Mokaya imeyensio norogena live na bakali gotebaga asante sana na bangi sana bakoli kagando chiga Samuel Onyambu Christine Ratemo show equality sana onsarigo ni Emma Ondeli abantabange ka kurunyamboga kurachisa mochiaga kero Moses Ondali asante sana show inapamba sana tuko pamoja gendrago tumaji ujumbe chino lakini ngoenda tole asensameli yoko manyanga ine ebesa ninka ebesa ngito kiki tigango tonyole egenteke mogali kuru ensameli ende egentunkere egetele na Charles Martin abatenga pesa Charles Martin pesa lakini tubanga ki tukuira nagaiga kumanya tole bono ebesa ngito kiki no manye tebesa ebesa ni maite no maite tebesa ni manyete mwanchu muli no maite tebesa tima iri chibuli aona amanyire gwatebire masemo traende semo ya kabire tonyoligi ntiku pesa tukuirana ensio norogena tumanyenga umuchanda bubesa ni chinka norulyo wiya kigumabona mwanchu mulili gatembe television na network eyamo asemo una nakumanya ngana mansuni go agendere tego itika akura sembe wakurunga Charles Martina ni ntiki yakutunga pesa zina mwisho kugira mangana yu mwanchu mulili lege kora boni gato ntiko swasensemeli yobo semi eyuika kali ukwana nkiko muchanda bw'ikibesa mungina choice mwaka matara ebese ne batu akwana ebesa eyigo mungina ta kwali kutugekera paka nali aja komokonya
ningiere andi nembe yahikirande yakolire ibintu gitashinka ebesa ngakyunye manyita ebesa onye manyite ngakubwate ebesa uchando tuli urakumina mono lakini nainde ekerora yetumie bobe ande yokorendere michando igebesa goikoje tumia senjire wena tena senjire rendonge elinde nali uramenye buya yakora abantu abange bagitumira senjire tawenerati yagerira abandi kiasiri bugima bwabo abandi kyalentire liyomana abandi kyalentire obubwira chinka igebesa okwani nyoneta kero yetumia senjire wena tena senjire kororekana nali rabebesa igiasule. Right, bono tikango tuira naso mumanyi mungina choice amali kongo kwana likindi wejibesa bano mbiya mono chibesa iwa chiri chingi ya mono na inde chibesa ne chimbe mono ngige kobera nkoleta linga ne linga chibesa ne chimbe aso monto otagwa chisemi chibesa go chira musiri na inde chigere abo muntu kuruna ona asinka yaye abantu mbaro basesenigwe n'ekibesa asenge cyobo ngani nyasaba ire kibese gikyakolira amangana manene nanda amayasi kinga cyabo na abandi mbare banyorire kibese iki kyagerire kyarentire mecyana bakacyaretira amakweri bono kinse mo ibere nkirororo abategereri ba minto togukikorigireri amangana ye kinse me kibere we ikatumanye nka kibesa omuntu muri yagotwara como letera chire wosese ni gukonde wose como siri na ende ntokwane ogosese ni gugwechi besasa bali banyorire kibesa cyabakonyire muna bono bibilia igegoteba ase gitabu kemerenganyo kigukwanira iburu y'omuntu muri byo gutwara kibesa igegoteba emerengani 17 ekivugo 16 egoteba ngaine kibesa omuntu muri lyabwate asoko bako kwaye aguchikuguru bungaini ne chiaki na ere tali no komanya eyo mbibiri yaboliga nga ine kibese omuntu muri lyagutwara na anda maene tali no bongaini kibese kine kyaki kibese kine kyagerire kyaretira abasacha abange monene baseseniri lakini kinka cyabutaro ni gura 10 omuntu akonyore milioni na ende milioni yi within 1 week milioni eri yaerire tamanyeti yakorerete tamanyeti kyariete tamanyeti family yaye beseyo bono gaiga no bibilie kuburinga omuntu yo muririe kera gutwara kibese kikoboko na abande bakikogoro bungaini goso omuntu kire school na maeno omuntu soma goika to yani omuntu soma pake biagidi lakini kibese iki akonyora kyamakore barimo kosoma kuria somete kwanyora bese chinji mokonyeti bono ngakitware ngigoteba omani na goteba nga kibese cy'omonto omo ngaini nige kunyarekana kibese iki cyakonye family yaye muna bono kibesa ekero tutale tuguchirigereri tosa kurigereri getabu cy'umurandi ige goteba byanga kibese kigo cyotokonya muno bongaini bagotokonya bono ntorigereri tumanya kuburi no mugaka mataranga na maene kibese kikware gutwara kururiri kare go ikaboni ganye tutachikorere tegazi kanga kibese kitosireti nande nonya ne kanga tari korekana bono bibilia yamanya gukwana emerenganyo nero isano ibere kebungo 12 ebateba maene kibese kigotokonya igwa obungaini ni baba gotokonya buna kibesa kigotokonya korendo obuya bwo munyasemi mbolianga obungaini nigo bokorenda obulima bwo muntu ngainia igabana banyasaye okongainia okomanya ebine bintu ebya kibesa karo kwanyorire onya kumanya kibesa kimuna kwanyora oreta se family yawo obangire ebintu byawo obutaka bokoera kurwese nka yawo mambya abantu bandi babachaete wetera se kibesa kirinya sago seniri amaina abantu baroreta vauti nande bamanya goteba aninya sai no muya nyasai gara abakwetera ubwato bungaini kibesa kirinya sago konyire kikorere emirimo nabo kirora nonye tikiri omubuko asegwa kibegete muna bono example akerobe yete kibesa cyawo musacha sabana bawo abana babao ibo baguche kogeru sikwe wetera sebese iri kwanyorete besa nchiyo inene na besa nchirinke omuntu naro konyora kibesa kinyinge no genda bwaleta agachiti none nyumba
omuntu nero konyore besenke ebese yaskonye family ebese yenke yatumika biya yasomya abana mambienda ubutaka bwarenga ubutaka bwaera igona ari gotebya abasacha baminto igabuna bana matarano ara no mwana no saligo no arega amaene gwitira senywomo egento kiratokoni chibesa nkirikoreta bwanchani chibesa chigotokonya tugore bintu tukuri toisaneke obwanchani igoboro obokine ekero muigo toro onye muigo toturi nyomba bwanchani mboko bekyagera asegati abantu babire nerioma nariko bucha asengecho yenchara igo tware goteba iga amaene usaligo imonyomete amaene mubaka mataranku anyomete abano mugoko kwarenge lakini ibanta bete goteba ngana shukuru Mungu enchera kwa begete chibesa goika chinga kijitwaikire tagete kwere minya sambi ya mono bono ngo kubori osaligo asenyoma yawo intubana twagotire chibese jese twabekire twachirorire bono muno ayo mwana one kwanyomire esa kobege siekebe onyomo mukungu antete sobo na koire nibo sobo omwana one togokora kende igura achandika semiaka yawo yonsi na sobo gotutorore mirimo gwakorete bono epati esa gokobera onyoru mukungu oni gako gachebesa na anda kwete na basinga amaene musacho nenkonyorare besa nebese ngutumekere asa abantu babere kibesa kira koribuya ekero bwege nuboro chibesa kira torentero ubuya ekero togugisanga so mungaini abantu bande bakire kunywera amaru omuntu nywere miliyoni amaru owocha nigara maoka masa bona bana mbago gisukuru bantagete nko boli naki ne matara amaene chibesa chikwa kira matuka amange no totebi buya bundi chibesa cyara tirase family yaitu mbuya mono umwanchi komboli amangana ayo nyonya naye kero kurigereria ase family ne family etabwate ko semeri konde asenge njoko yo koira abana school lakini gwetera kibesa kiato sirire abana basomire ki school paka abandi batakagene basoma ki boarding school basomiro abandi ase barangire ki school kinene bagire school mpaka nyonye kiato konyire bana bali batari ko ne serikali basomire gwetera ase parallel abaro batwale gisemi banyorire bibarua biko bakonya ase ubuzima bwabo igona bonta yeto kwenenga kibesa kiatokonyira ase ubuzima bwaitu onye tari kiro gitware gutiga nto babeke school kanga nyonye nakagondo tokore mari agake kanga ntugu ati morembe nyonye ne chaeri kunyakwa ali naye watanga naye komanyo kole gwatene ne bengi aso mutienyi watebie mata mwende nga mata musuka kuchiabu na inje nonde mato bakagene mata mure kanga turi kororekano kanga ko ruja yaje obuyaki mu mwanchi mulile kwigura mangana haya no posemi obuyaki ma sense no rogena live uno umungina Joyce wakwonire igoro yobobe no buya bw'ekibesa ngotebeka niringa kibesa cy'umusacha niyo kikuoga cy'umungina nkiri njimanye nkiri ukwana ngakinga ni nekene bosimbo mburo biguringa ni bono igona ale kolete ngane yase ase bono maragoba umukungu oliyo goteba ngambu yale na ndu isanegete igonta gete goteba nga kibesa cyago tigo kyoge bune cyo mugaka kikuoga aseki kibesa kigo kiganeti abana baitu twibuire bakinyore kurwa so mugaka banyore kurwa so mungina kibesa kikikore emireme emiya na kige kogera bibiri kwati kurwa segetabu kyabayiberania amaene moterere muigora tabanga timo babanji kibesa muisaneke nebi mure nabyo abangina tosa wanje kibesa turasari kinga cyaitu kibesa nya cyatukire tari yayibyikuta gato gitumia abana koibuire mbakitagete umugakura se family na kitagete kibesa kitume kaso bungaini wabonene kitokonye ekyagera kibesa kigo bachwasa matuka matambe omuntu ndatari gukimanya kibesa kigo sariye value paka kwanyore gento kyari kuburweri mmoja yakiri kuburweri bumbiri ko bacheteri bumoja paka bono ebesa nya yatuka tigetume kaso kinga kigirie ganeirie ase igabangina gona ari gotebanga tagwenje kibesa kyabaga akakyoka kibesa kero kirenka nyasa utusini buna bano namabere nyasa utusini dineki cyayengo toratore abantu bandi tukora kyumugake besa bagaka bandi bakure cyarisa ikyagera koranga kabana bakinire tingo na kuoma niyo mongina iguro yekibesa omugako cyaka kuno gucandika goikarisa ya muita
asenye chao mongina chibesa chirenga seito tigachuge ekyagala ne cheito mugaka kero chikuwa ne chane chikuwa chigo tamo chigo koregente egente kene family kego konya igoncha nare goteba iga omugaka matara ama no mwana no saligo chibesa nchibasa gutuira paka chito sali na cheji chagarire abasacha bange babira abanyaka abakungu babira abanyaka singi tumutati chibesa kubasa abasacha banda bangao chibesa nabachira kubika masakani pakenya arikane otigo mugako wobwate bakuchukuyo borwaire mugako kweso mugako woyu ayo borwaire singi yechibesa elinda akoretera enke yinigera sareke mogo kumwensi motiga abana chintakana igo nari kubatebinga timo babanji chibesa tuisemeke na biri nyasaye atoire onyo toire chibesa chinke togutumia togutume kaso ngani chitokonye asama tukago chigocha onyancha mente tuase tuli chikere abana mbachimente ekyagera ntwabegitase bali tinkomanya wano nsaligo chibesa chimuna chigwate ne chando chibesa chimuna chikogera abantu barwana ase chinka bono asetivye ya getembe igona ari gotabanga etokonye kuigwa manganaya agende siko ya Kenya elinde tuisaneke na binya sato ire omuraka matara aisaneke na binya sato ire elinde bebiya tolenda abana nyasato ire intuba non toli kolenda abana twaruro igo to kolenda abachukuru baitu banyore chibesa chiria twabigita asaba na babaito na baro bachirusyo egesakune generation yagenda pake kyari yakane ketabwati matatizo amatatizo nigako bapake kyari yakane ekyagera batu achage tobo mago twachage tobobe tugachaka goitana tugachaka kura chombe tokobisa tokoenda sito togokore bintu togotiga chinga cheito tigamba tebire rabangina siboka seino no gore bintu beko bamuraba mino baragokani ni gora kubobe egekore na bomba kabota maitacha sobo ayekore bintu buo bigo sambere buo takoenda kogenda gokinie mechiya ino ari ase mwarwete mone nago tabanga ayo mukungu eba abantu baseino okore bintu byao okinie nka yao chibesa nchigera abantu bengente chibesa nchigera abana bao banyigisumo muna bano nare komenta nabanya saatu senini na abana baito nabo konyora twabasomiri lakini kwanyora ari netemuka echibesa gutara n'echibesa munegwa sionda yani agutara n'echibesa abakungu babantu akubakwane lyokobe chibesa chikoera obuyiru sikota etaka kurwania mukungu nyomba asemara kwa bayabono ibona ari goteba iga saliwe minto isaneka na birinya sato ire to isaneka na birinya sato ire biriye bikata butumye asa minobo ngaini bikine gwetara bire bike lakini biche comment na abana baitase litare ya Yesu na abana ari goteba iga right uno mwenchi muri kwegure uno bosemi asensemili kigima togenda tukusangaga turuchinga asinchira bene kigima umayete nagotenga bono nikotura asensemi yobosemi lera gukutukwa neriguru chibesa ne amate kieke muchando kweguru mwaka na kegure yani nga chibesa echi nana buchigonjo gakire tu muchando abuchiko besumu umayete bomwenchi muri tigango tuanyore umutumo komo kiga tukuirana togenda sensemili mwali kigima ini nsio nurugana live ndamo numungina Joyce mugaga matara Jofro litana kuna nsemili nde JK korugu John Kebati tuchale tuska kuirantuli right kigimu mwanchu mulili yakunga Rose Muhando amonegente kyo abanginanga kiyose mugente ko basinka botera kurura sembe gukwa ni abanginanga kibaka kaliko banga kibakuli ndichama cyabo umoteli yakunga Rose Muhando na rura sembeo mugaga matara ngochanda sole tubali ukwana wichibesa lakini ndako uli mwanju mweli nyora boniga naye kugweta mangana anu bati bagali kuli kango itani jujume chenu chonsi az 0703414127 boli ngoko boli kwa emasemo abageni banega mbarangi kwiraniyo murandi Joyce mu ali matara no baliga iga igoro yamangana tukwanira umuchando bw'ikibesa n'ikibesa sinka ine mwaka matara obusibole umuntu abwato busibole utumya kibesa yaye omuntu nabwato busibole bwo gutumya kibesa kiyaye yakara na ero kiriririe elinda gitumye kimokonya soko kanigo koreteki kore otatiga obusibole mboro omuntu agutwara otumya kibesa ekinde kya mobeka kira ekinde kya masoya samadeni muna wane ebintu ebinge byakire bikale korugunga sport pesa ebintu kyango elinde otumya kibesa nandi kyakaraki inkorona ya koronde nkirende okitumya cyane nando tigara bosa nando kwangaika iko kibesa kugwa kinyori no bwato busuri bwo gitumia lakini gitumie
asenjera orachirende nchiko erera na ndutigare bosa taimangana ayebuno muga kamatara umungino gongoyo choice obusiburo mwete bwotumia kibesa mboro obusiburo mwete bwotumia kibesa no kogora chindagera kitakire kore gunyomba no kogora amaita kya nyomba abangi nambanje te kogora ibintu byenye kanyore getamba iki yako bekanyonya na mesa na bakuri ngiye kurierwa na mbanje te kogora yo nindwe to busiburo bunga kora anyore besa aye gorege ntante ngumugaka ebesa nanyo ibintu binagurire nje nasuku natenga mbiyamona ase bintu kwagurire ensionoro gina live mungina choice tuirengasa mangana ayune kenu umuntu nabwo atubusibure bwotumia kibesa omuntu nabwo atubusibure bwotumia kibesa no busibure obo igo bori chinsemo ibere nabo mugaka gusibuka aho omongina kibesa atumike aniga ayiru umuntu mubi obwato kugani okupe umuntu gwo busibure ochaka kugura kianga takomanya gusabana kwana bali skuru ochaka komanyanga nonye nendagira omugaka kubika abwera asibugete ngati gomongina atumie ani omoiru busibure omongina gagotaye bitumo oiketinga onachabike yani enke yini gego chandika paka yage rubusiburu bunande bwarete imechando no sakorora abantu bande obusibure bayiru lakini kibese cyababikire mashakani bono nje nale gotebanga Biblia erekero tukonyirigereri ase gitabu yeke gya Timotheo ige bwata mangana abantu bande bayiru obusibure lakini kibese cyababikira sobururo bonene bono kibese kina kikobeko monta sobururo bonene tagwe konya ekiagera kibese abakiro kitokonye munatwanyora lakini abande mbaroro bakitali gokonya cyaretiro bururase bari Biblia nereye goteba isanemo ekebungo kyaye 10 egoteba iga nakyo muchakano bwa mabonsi no gwanje kibesa abande kubakubania yo niba baguyatana na kurwa so kwegena na kwebeka abanyene asobururo bonge bono nabona ari goteba obusiburu obo ibo boragera bukubika asobururo bonge kwoso busiburu obo mboko emorembe asenka yawo urigere libuna nyasago konyire kwetera se bitoki nyasako ire na ende igotora abantu tokonyora kibesa twagenda kinyumba kinene twagenda kira paka yani ari kanumu bako gusiriri nona matuka atara amenye tobande poting yani lakini bwa yegarete izikora akorekana mugaso kitage kaisa tuchuka bono mongina wache koranga umugaka gona amarorera view sasa na kibano nko basubugi mongoiga yani ari kana kibesa busiburu obo bwareta bakongu mugako burakurunka umugako wenda kuragira bieka obusiburo bo bana mbago tokonya nje bana ariko bareta buna abana banyasaye kibesechi njibasa kobera tenene kibesa mone nakoire kitumia se family yawo obusibure mboro abangi na baminto kali otoko obusibure nabagaka nya yani riori kibesa obusibure pa kumukungo kikonywa maru nya kibesa oire obusibure bwe kibesa ibana ari bataba kibesa kitumeka sobuya asense menene nyasato ire twe atanane kubasa megoko yensi twe ata ekyare omagoko no muyoko goke nkoro lakini wona ari gotebana abantu bande Biblia nige gotebanga kibese cyagerire baretire mechando asikinyumba cyabo kibese na cyagerire abagaka batana cyo kunyoma omuntu okogenda onya omuntu ogenda gose parliament omuntu okogenda gose yanyarika n'omuntu uri kwemere menene gose omuntu ogenda America kwanyora mukungo yamana akurware kwanyora yonde Kisumu kwanya abana banyasaye nonye nekerenya satu sinini nekibeseji imwaro banonya abantu abange mubako yomani gakwa abanyina bagacha batatu bagotabanga intwengo atoyeta abana na intwe bole moto tagete omungino nkoko bora nchirende na ntebe tigose na bwate chinywa machinga buneje amaena bagakanta getemba kurerega nyasaye uri otoseseniri otoire chinibo tochikorera sobuya elinde mocha goku jetingo korere kyagera bakuru bakiri batano konyanga yo babegete gwetera se kibasa kiriyo babegete konye byose kitiga bakwera na abana bariyo baete igera abana benteye banyora omorembe onye kwanywa mira bakuru abukwa babombire intabi bina muka otecha kobo muchandekero gwakure bono kibesa ibo kiro kingiya lakini kyasoire abantu abanga soburu kyaretira makweri kyaretira mechano kyaretira kisegi kibesa nyasa goteba okere bintu biri nyasa koire no sekuri
tigere litimote yisane mo iga goteba mang'ana mayaga na ki ekene okobane chinye chugo Nyasaye amo no goisaneka no konyoroko nene ekiagera maene ekero twisanikiro kuno konyoroko nene ebeseri Nyasaye koire igero konyoroko nene na ande no goisaneka igo gokoreto morembe mokungu gwege no musacho okare moyo nonye nababura kabaito isanika n'ikibesa kiri musacho bagotigerete abakungu bandi kibesa go mwatigeretu abasacha bagaja bakabahura bono obura amaboko amasa mukorera nka mwatigetu ababuraka mukungu bwata bongo bwesi mugako bagotigerete ng'ombe eri nyemente inyerete kimori abana babo basomere bambyo bo mukungu mubura kinti ngana kibesa kiri mugako bagotigerete onye gakita agotigerete tagotigerete oborera sokurara agagotigiro bore maso bwate koremere bone chinguru anyore kibesa someri abana bawo okona kwaburia bagaka bande ngane kibesa agokoretera obuno borimo bosa igago chacha bosa kora kibesa kiri musacho wagotigerete agotigikora amaboko amasa ochandika abana bawo basoma na abana omayete muna tole gase chinka kisaiti miranchiro tigango tebirero omugako bona kwite abantu ko butisa mambara bakono gotebya abana isoga bangete tuka isona bwate gari ingubuna nyoka tumyete kibesa no mayete bana bumba bosika pi pako kuchembera mente ibikirase mugako wawo tigerete chigokonya so bugima bwawo tigara kibesa chikombugani ogenda ko basasa nga otiga abana bawo baguchandika tiwa manene Nyasaye toseni muna bano mwaka matarana ale gotabanga muna twago tirega ekero bono kogani asare ebesa go ikange nande nyimanya asere nande ndusia so busibore nande ebesa yindagire ekyagera mutimoina ntobwati maitanti manene egento tero ende igote nyore yanga ngo esoka abachukuru bana banyore besa ko bwasende naboro ko bare meirumbaye oyina romba goko tabaga katako totebi mabe gisiro limu chikonya gokunta chipia mogo totiga bangina cyari sajigo toita no bona lingwe esoka intache kabisa mune twanye pikoki ege kogera kinga gicyane cyo weso kabano jeikire kinga gicyane cyo koragira na jeje kere bisira elire bana mugako yego ikonge besa ele tereredi nekinde kwaranga nabeka muturo bore siro liyangira chitaro cyangira tinkonya omanya kogenda ukigwenda nekibesa nyomba agento toko linkeyo ntogo koroko mugaka igo torakoroke headbox ekagera nkabuto sumbwete tigoma nato seni saligo minto komore bano mogo kina ebese Nyasaye ire monyetumie Yesu karo ebese gotumika biyane litari Nyasaye lyabako right mwanchu muri ko igura mangana ya na mangana mansu aitanti oboke amangana aitanti oboke umwana kango mukurwa igale rusinga kurwa chisomo chiria delight okembe mono sana utamangana yo nekene ga kitugwe ngaina buna ebesa nere no musani besa tilimoiri amana makomu sana if a man is unfaithful when he gets money pia mpaka chikoni kiberiti ya ndio anajua amenyima mke rai za nyumba usaidizi please nakitoka rwose musacha aro utalimwegenwa no yaneke biri no esiringi tali wa nyumba no eke biriti nkeyo lakini onya wataenga bono igwa nere no igota mangana yuna akogendo chawo ngaki umuntu nguno witoko konya mungina Joyce na no mogaka nkoira ndiule ngora Joyce no mogaka nere tiga atebe chibesa chiaye tubwa tigali lakini tinanya korra chibesa nkorra lakini inche atagete chibesa chiane nkonye Bita manganaji yani mugaga bwategali umungi na bwategali tanya kora bese lakini mugaga eranya kuruchi bese aliyo mangana yinga kyago chawa Mr and Mrs Daniel Bosire bawo kwana kuruchinsa mo chia mash paka awatenga umwana ituna Joy Nyakirali Rujo Ntiti no tulimi umuro ensiono na live tuaseni unobo semi ubuyate Nyasaye ni familia yo abagendi bansemire kigima amange amansu kriv mu kona everino yakurwa sengera ikobe tuko ndani tuasini kusuka kura set television asante sana yomona sana Peter Otete Getenga SDA mwana buliro ba tuakoro liramo nabageni abo mwaka Joyce no mwongina Joyce no mwaka Matara batebi basindi wekiguma obo semi ubuya Rwanga from Bogeche ensiono rogena live mpaka mwisho Gladys Kemtokurwa Mirimani Bosongo mother mbaliye tibi yako rwa chinsa mochera ya otenga na otule komo mpaka omohelio asante sana tunaligiringa mabuli aiga airaniriyo abuli umugaka uyachaga tenga onyumontale tali omwegenwa paka guika utumia chibesi paka ebriti kiera
lakini natebenga niranyalika n'omuntu yatebenga ndakenga bono nandi na gusu busubuli bwae nekene kia nagwente kwa sinyumba igo nale gotebanga igo twarenge igoro y'ekibesa amaene ebesa nya yatokire tigetume kebiye kiagere kebiriti na kiye kubura nebesa yatokira asenka njana nale gotebanga abagaka baito inyura iga ekeroma goteri bumoja igo tokogende duka twagore bintu kwanyora gose na endu mugako gotebinga nyiraneri change na amaene igo kwagora bakeke biriti kwagore omonyo kwagore sabuni kwaruo gwachimenta gwika na amaene kero mugaka goteba na yo mugaka akesabu na amaene libwe yayamo neguri bintu nyomba pake isanigi tago sabe change isabe ndagira ekyagere ndagira nero gwantoma mangana ye change yutero 20 kigende tinga koigwana kwa nyomba ngotakeire mugaka tako no gotigeria rongi bosa igoro gotigeta abantu bagenchara tigeria rongi komanyete na nyomba abantu bagomba igotete ye kera baigotete nabo konyoranga none rio manandiri koba naende nabo konyara abana bagoteba tato minto no muya okoringa nkundi gocha nyomba koma kwa kosara nyomba igoneta keiro mugaka oringe nkundi ochichene kebiriti ekyo ekonyarekana nanche kona nyorire nanche nabegwenere tenda tegento turagire kyagera ase family goikatubwaterania maitachi aro Getembe television agonte mitracha sura agotenga tubali yetikurwa murako linet mukua gota kwani familia ina basani bane yanga abuli omwaka chibe situ kwa ine umungina mbuyo mungina oracha nagashati yako golirete nande tomo etebesa ekero aracha ne sati yangolirete timo etebesa nakonde ebuliri swalinge sati nga ya igombu ya kusembobe mbobe kokogolera mbobe kongolera ekerenta maji service yakoreteki eruete lakini oyo gosoko gokora biashara imanyete nga chibesa nkorenta na chinde njitigarete tiroli na bonda go kenga nanje kande te sate ne kina nko igubuya nanje ne soka kima na te ngara ngo yabeire na te bae buya yabeire aye kwanya kogenda andi para igo buguli aka yango muretera ta gutumite nkonyora ande kona nyori aga ke onyembesa nali muno kera na kaliro mushahara na renta kangana mutekare arango senego isane ate mungaka yabeire ko kinare konyana eronganeti igo yanga kumugorera mbobe gusembia ya umugako wese konyora gasati no na gatisati akayaiga goikoko borero umugako gikyagero umugako no tagetabe smart omugake kerari rithanjabe nonyana yekero mugutara komo ikosa yansige gogoswera none rieta agojigotene nako botaka kana kogenda ngo goikirandi eye taribia omugaka mugurira gasati kerabe none jacket kwanyorire ya 1500 kerengiya nkyo tagurira umwanjio muna bana ngeta abana abayayiga 1500 eyibono tari eronku mwaka na gutatiga nkomo gokine nche moyonde tigabe kakangaka obwanja nibokine asante komo asante nkomo right mwanchimulire kuruka ensio norogena live yemo asemondo cha mabuli akakuitika kasi 0703 414127 genda kuchiru nungu cha amasemo asensemlia Facebook Getembe television kisi na boygo asensemeli ya omtandao omutandao website nigere www.getembetelevision.co.ke genda bono kuchibeka ngo comment yago amasemo tujirorega ngaki ugukwana igoro ya omurubule ensio norogena live ndo chega abakulika bange sana watanga niko ndani yonera Lamek Ontiri agoteba baminto chiko kichinde ndiroro umungi abangina bako babagoko mpaka wasinyugo koleta no ekeli ubwate njitingo tebyo mwanchione umushara ire ngankulia malikongo tebale to batebi ngana na makongu sana iya mono ngwatebanga ngomo tebyo lire ngukuli ya bese yo jina ko mateire ngangoli ko iguru manje muri live ya ko ndetera maitachi amange paka akora kiba kiria ngo tigara boso mwana bambyo ko sairu mubaso kana mune ngwatigara kuchandike mune bintu bi comment skura binde byatuboka inde natwara kibo mwana kako jana matebe saye nyonyo mungino kombori ngakero kende kotebe sangwa ta yabulire na ko besine mwama tongeike lakini mwana lakini yane mwana ojire sukuru igombu yako te yumwanchi beso kuri mushara ekerora nyore ngatabwa ati maitachi mange lakini ngokona nara mange toko matei aye kona ko matei byo ayunkora matei na renge chindenke erido bisa chinde nara bisa nyomu yonde ko okagocha
ose muiguone kwara kura waya karibunga tira amatenga monyoka nayo ngende sukuru. All right umongina bono tira nasule ene nsio norogena ine goigure na nkwanya gotebwire ngachikulie imbuya gusimbobe bono Biblia ekero oro muntu koyuna ne mamenya tasenka maene bagakambalira isigotebya bangina ngachibesa nirenga koria gose nirenga nyorire gose chibesa irenga onie ng'ombe bono ebukwere nyene gegoteba iga nabo igona eyigere Petro yeri tangani isato ekebungo sana ibere egotabanga nabo igona inwa basacha momenye n'abakungu baino ase chisemi momo kungu gusika buno yotari ne chinguru bono nchego nare goteba iga abakaka se babita bamenye n'abakungu ne chisemi nabo tokonyora abakungu ndare chitaipu ibere narora atebyo musaro kuri ago sabo mutenyo mugimatana kumanya gosebesa kwayerire agoteba ngajibesa gose ngwantebeti chibesa gokuri eri warubaini igo kwari etemunenya ngau ngai kwaira chibesa ne chibesa okonya mwana ndo ire 10,000 oyo ndo ire 15 chibesa chiko baguna gento gekoguru nyomba chibesa jakode kichaerire lakini bono omuriki oyo ni gagoteba ng'abasacha bamenye ne chisemi n'abakungu ekiagera otamenye tina mukawo ne chisemi togotoboa omongina narura atebe nga eni mbwatu gusubuli tigamutebi chibesa chionse kera buna kororero ni gegosoka yogwecho gwasokiri chimioro mugakori ngachibesa chetinga mugakori ta komanyanga mwana na chaseri gumambi mukungu buno yomenya nere ne chisemi aya abasacha mbale yani agwake buseni paka magoro mahate baka mutururu akuri yebesa yo mongina juu chini wana arego tabanga no mukungu yine yaramenye no musacho ine chisemi elinda amenye kumanya asomi abana baye basacha mbaro opi aro musacha lakini abaro musacha litungura barasa ege kobera komotebyo mwana uchire ne karamu atagita agotabanga roranyoko bani mongino tabana chekonda ebesa ya singi 100 omongino chire korete bituma bya singi 60 ano ebesa jogo serere ano konyora magutari ano konyora sabuni abana besi beri abagaka twabuye sacrificing aki omongino yokwende kondoreta aye kwanyore chiago kwali na bere sita omukungu yamenye naye nechisemi mukungu beke saro kabisa gutara nebesa ya okonyera abana mambiende bakonyeka mambiende mugako yamenye gusikera onyigoro ingagambuone abatasome tibana lakini amasikani aina bakoba embuya lakini ntena ariko basorora bagaka tomenye naye abakungu baitu nechisemi abangina tomenye nabagaka baitu nechisemi nabaya nabaitu bamenye nechisemi okuna kwegosika elinde nyarekane titore merukende nyasa tokonye naboko nyoro mongina bwatu chibeso chinyugo chisoki ekaro musacha nelingaru amaene abasacha mbaraba bibo gukumia atarore mukungu bwatara mangente dombo tuko lakini nyasa tokonye pi chibese jine cheto tigachikore mere masenka abagaka nchene koliri chibesa chikonye family takolengero mongina wasokire gwake ekwaso anyomba kwacha ebuseni apana obumba kobo bugima abangina moko abagaka basokire kuko nchora na chisati cy'umugaka wanchora na chikoti ebintu bibira akora itoko nyamorembe tigo mugaka byeka kwege ntaso busubure muri no morembe igonche ndabona ariko bakoso ningo tabase marago bayabona naki katora amo nyasato semitu abeire ensi morogena twanchera neto babasubure chibasa nyasato ile chitokonya se family na nyasanya ariko bakwase nyumba yaitu. Right, bono mwanju muri kuigura mangana yumpaka kuigure nga andake basacha tule bantu bali tungura barasa timati liyo mwalimu waligure litungura barasa nabonge yaranga n'umutali tungura barasa igonga nchere ndinga nabaharo obusaigo alikushira kenda se familia iyo igaro aserieta asiru manama kumusana mwanju muri akotebaga nga Joyce twensi ntulikire twensi ntulikire umugaka besa akotenga umugaka besa yaye ndandaraga akalotebanga umugina Joyce twensi akotenga ndandaro che ujumbe egakale kogenda asenchire ngabuni kolende tiangunda rumo chumulika yana kuchitoma ga asenchire yubono ya SMS buyakigma ekarmo chiko cha ndandaro ujumbe egakale kutamaga akotenga twensi ntulikire umusacha atanya gonkonya andonsi no kera aba tanya gonkonya mbwata barwaire ekene nga tanya gonkonya nkonya barwaire mbwate kulinde raga neti nkonye
nkonya barwaire bane abaibuli bane nchebweka ine igombuya nande ategete jubere cyane imbwate kimbwata barwaire mbuya no muswati okuboli yakulika boigo kero tukuirandia yonse otegetembe boniga neke goli kiabono mbia mono sana agwate ngambia mono sana Godfrey gitamo okay yetiro KB mbia mono sana kuruchise michibono amabuko na ari ujumbe yawo kwanili amate iyo nkubulia mbobe umongina kugolera umugaka eyanga ivanisi itangale manga murako iyo mweli gando che ujumbe yako tenga ukweli vile huyo mama amesema yako tenga ukweli vile huyo mama amesema na wazee wamezumbua wa mama yako Ruanga from Bogeche oyo yuko kakari tebanga umwako etaliko mokonya abaibuli bae lakini eraga nchibesya yamatinga kiruchuranye konya oyo no mongino kobo nga ere umugaka atake ngina bwata abaibuli barwalite mwaka nchibesya andaka taliko mokonya bono nchana ari kuiraniri naki ama ina se family nyandiri twachi gwancha torangeri nyasa uri iguru ikiagera abaibuli bari bo mo subati nyabarwarite ege kunyarikana nono mugaka nere na bamanyete nga abaibuli abumba rwarite ege ntokera sabantabo noko banga ebeseri yatokire na maene abaibuli baegwe na barubumbaga niri babe moyo omugaka uyo amanyenga iwo gwakonya abaibuli bao ikiagera bese ko yatokire na ndaye no likire nere nalikire ngakere yari kunyarikana abaibuli baye kabarwarite igari ko batiga baku ingata abachibesa kelio bibilia goteba kelio ganetio koreru okorere nabandi kelioga netio koreru abaibuli bawo nyagwato otagete bakoreru biya na abaibuli bo muswati nabo bakoreru biya ekyagera bonsi igo bakuru kwa abaibuli igonche nare goteba onye no mugako korera meka tigango kanigendo ikaranse so manya nga abaibuli na bengencho omukungu nyina atagete nerare nda abaibuli baye ekerare moyo lakini tabaso kuyumuru umugima gojiso batige bintu bigosarika ekenegendo mu karansa muri usege pengeregeke mu abaibuli bari nabaro babe moyo asengencho yaine kiagera mbaba iborete eria nyarekane motebani ase igonche nare gotebanga ekerora igubo bechuki nyango konyanda abaibuli bane igegera korete erio mana no bwamate bosareke na bwanja nimbako base nyumbe Edoshi chisa chiko mnyoko mugaka matarango kora togo chesensemi nga yumu subati agwente gokonya mono nsimbu ogo go sensobo bono ndagete ko iraniriga onye kwanyo miro mukungu ote na kineti kuna abaibuli nayo gakinu na abaibuli nyasawo basese ni mwenzi manyo lebi barua mwibuli na sometio umukungu obwate naye muno musaja ngo asometi kuna na isona nyoko bono yaikire mutakere mo ikaransense asoko kanikora se family ko kani watokire inuna abana ba ayegoro umwana so mukungu asonyo metekuru no mukungu gare umwana so musaja akorateki oruete bana weka mu ikaranse maro si epacheti yino momanya ngakibese kitakonye kira abana school ekitokore saving go kinsa mogete eki abaibuli bali okolemeru koli babwate to bali na to bakonye ekera abaibuli bonsi bale moyo nali na inu momenyete buya nali mogozeseniwa ekora mokorete ngaki mokonye te muna abaibuli babe chandire ukwaneke ngai mugwenda kuingilia nsobo gosembugo motakeire ko engeli buo asomoja gukilia bana mbia mono omungina choice ngaye ni begwenta kuingeli wasi amata bantu babiri ama ene pimene ndo gosebugo buna nyasare moyo woi kore ndenka yawo no bibiri na bego teba asonyo mire no wena ta kokore bintu ekyagera no nabageni bago chatase ino bakorora mbuo bakorora no nyana muraba mine kero bakuru seinari bakonyore kene torose tinka yawo nabo bago gositumu no nyago ko bakibesa mbali korora igo bakorora biri wena ta kokora senka yawo igo ga asonyo mire no wena ta kokore bintu Biakimu mwanchumulie kurunga ensio norogena live Iga tembe television ujumbe chino ne chinge sana ga ntasome chonsi nkole kule chinsa chigo kutwerelie kiongotiro ngani ti asingincho yamangana yomweli yabere ngentu kikeli wanchete gokora muramo asumwa bwa obunzi ntonyanje tawo kare toramo noko some Biblia nako gaende kanisa pamoja ngora teroli ngotera ngotera muri ne ngotera tuli kwaya
iko babere na bateli muri ngento kilibwanchete kagima akerumura mu wako go asuma bwino bonse nje wanyanjete nga omugakone asobugima bwana bwensi ndore nga naisa negete no bugima buli tomenya tali asenka atabwati tangu chinde nga amaene go senko makorerande bobe naenda asobugima obwo igoto tegete nga nyasabe gatigati yaito elinde ntona kumana muna abana asa abana baito bale ntoka neti kwa abana baita maskani to baege sambo muna ase tuarure na ase tuaikire nekerekero bakurire baisane kanga mahene abaiburi aba ase bato ikiri na intokero toko bakani ekenekebe baro robogima tomenyete babo kobi bwabo bogimo buyase bali right mwanchu mwilili kerbono umu director one kurugali yako nyakundili ntokurunga ndoa ni mchuzi kia ye Joel anayo kirako nyakuli ntikili ndoa ni mchuzi kia Joel anayo yechi kutokolera umurobuli nsino gira live bono umugaka matara aseda ikeye muiga mwanchu mwilili okuligeri kurwa chagete nyorango babiri go batingana yageye muiga babiri gali asembeo batingana yago yobo semyo mweli kigima uchiali kwana ngono muligirelia mbuyama na baligina banaye ko bayeneliga ekera tomenya to bugimobo tomanya nga tora asikinga gichinke tokora yara maya so bugimo bweito twancha abami tomenya tena baraboli tangani oranje mungino kuru nyomba bwancha abana ba bwancha abayibuli bao nekere wanjira abayibuli bao bwanje andonsi asoko kora emirimo bali musinyene na barabo bali momenya tena barabo owarore muna abamino akobwa mano keriyo kane tiokorerwe nayo bakorere muno kugani nayo kane tiokorerwe eine ere nchire yemo era rokyo bonyasae ne tini engia ne eria bantu mogosira na somo menyete onye ne tiare emiro yo mino mokonye nere linde atwara gosemeria nganyasa oyo no yo minto tore komo ta okorra muno muntu taise ni kenda so mabwaye bya muno kwali ngabana go sino abana bawo babere batatu bakuligireti lenaro batebi ngoboni gakende ya mano chinga kingia nabonta giteko irali bageri nkwani abana bane omwana kayusi mogakora ali Mombasa omwana Kevin Mayakole Nairobi omwana Lichole Nairobi nawe igono omwana Fred Kombo ole Kakamega amono monginoye nabakwani nabo igo no mwana Benati ora ali mwingi na moira maiga no mwana Alfasi oleka na mukwani no mwana Linet bale kagaiga na barabo na baira maiga nabo igo na basani bande toka na barwe kanisha muna balisia mulisia sasyo wangi mulisia tebi jonde o mulisia kare gonsaso kabere chini ole sinya jib olitayire nabo igo na ba minto buna oyo minto cyo muruaru oromo koliye ebyasara bya matoke ne bintu binde nabo igo na kwani na ba mintoro na ti omwansu toka bana ba para ina ali ayo minto ke mutachiri na banda abantu na bateri mwensi mwali gire ligatembe TV amangana na mayaro okera lituko sante umungina amurandi Joyce SDK mo basebwa gucia sumo nchi mulini borobyo igona ale woteba nga asegetembe TV igona ale kora irani nya sambia mono obosemi ale koreta ase family igona ale woteba nga litangani ase family tomoiro Kenya sai elinde katwa moiro Kenya sai to sabira abantu bande abataka nabanda nabanya sai bali ekero gioka no gwanchira nasubugi mo bonya sato ire twanchane muna bantabamo wetani igona ari gusabira abantu bonsi esengima abakori emeremo becho bisyawo amana abatu bago tugambira Kenya ngima na bara America mwana nyasaba seseni egekogera nyasawo itekyaga netiasa matukaya no komoiro kanyasaye na kubwata machikaye na ande tabase nyumba ya monene totigeri vera totige bitina nyasato seseni asaba mabweito ekeronko genda gukwania abasani bane igona ari gukwania oyo mituri net kurumurako amane kwa ya murako na ende nkurwango minyoka bano isase nyumba yane mbakwanie family yane muno muraka teba kyabera kayusione na abukwaniri Mombasa na bogo mwana Benati na bogo no mwana Rineti amo no mwana Lydia na bana ari kubakwani nechikorera cyane ku Mongoli Margaret na wata na ende nkwani yonde ku mochenu nere na mukwaniri akuru mochenu chikorera cyane na abakwaniri omuchomo gima na ende nare goteba nga asera alike gogi aseriti arwete na kwaniri nabakorera bane bosi omanenya saba iseni ingo chase kanisa yane na kwaniri kwa yane getenga church kwaya igona ari gukwani abalisi bane ndwaroro nkwani aba pastor ba minto balita bakore mirimo na barabwo ende nkwani Mr. Aguta oyo twagwatirana ko masengi chobo nyakero gorigoro elinde manya kurwaroro inyira maiga asiji pigipigi oyo minto kebiriti oyo minto toto korwa Samuel na
nabakwaniri mwesi omwana one chochi mochokoro na mokwaniri bonsi nabatebiringa mwategerera Getembe TV Nyasaye nasesemetie TV paka America paka bali batolikere chi message batebire babo kiyondi ominto korwa America korwa Minnesota abande koru morigeri YouTube nabo magotorora bono nabasabeira amaya asobo tukobogima mone nabaiseni nande twatema korigereri Getembe TV amono yo minto osarigo n'abande babwaterane tamo omone n'abasisini basore mwanchi murigereri mbyamono sana ne kabo ekurukunga iamate twalinginero Asensio Norugera kurutua chake tu mwanchi mweli mbyamono sana kwa niaba ya bonsi bali tuabwaterana kurwa sense miliende timu ya Getembe ngima alinge John Kebati JK Choma ene chufuru msarigo mwancho muliri kuika inga kiende litikulia chimo mose chinsabu na chialero tomo chako bagaiga Asensio Norugena live. Mungu akubariki akolende asubutuko guika ankyo nyasao yo. We love you so much. Mwende numia. Bye bye. Amen. BetKing Premier League, Kenya's finest soccer. The FA Cup knockout stage, English oldest tournament.